ሰላም እንዴት ናችሁ ተማሪዎች? ዛሬ ደግሞ በዩኒት 4 ዳይናሚክስ በተሰኘው ዩኒት ላይ ሴክሽን 4.6 ኢምፐልስ ኤንድ ሊኒየር ሞመንተም ብለን እንመለከታለን። ታዲያ ይህ ቪዲዮ ማለት ነው ጠቅለል ያለና ስለ ኢምፐልስ እንዲሁም ደግሞ ስለ ሊኒየር ሞመንተም በቂ የሆነ መረጃ የምታገኙበት እንዲሁም ደግሞ ጥያቄዎችን የምንሰራበት ኤግዛምፕሎችን እንዲሁም ደግሞ አክቲቪቲዎችን ስለምንሰራ እስከ መጨረሻው ከኔ ጋር መሆናችሁ እንዳትረሱ። ስለሆነም ሳቋማን በቴሌግራም ዩቲዩብ እንዲሁም ደግሞ ዌብሳይቱ ገብታችሁ ልትከታተሉ ትችላላችሁ። በጣም ጥሩ። ስለዚህ ለመጀመሪያ so at the end of this section you'll be able to discuss impulse and linear momentum። ስለዚህ በዚህ ሴክሽን መጨረሻ ኢምፐልስ እና ሊኒየር ሞመንተም የሚለውን ነገር በሚገባ ዲስከስ እናደርጋለን። so ሌላው ምንድነው የምትችሉት ነገር በዚህ ሴክሽን ላይ you'll be able to relate impulse to collisions። ስለዚህ ኢምፐልስ የሚለውን ነገር ከኮሊዥን ጋር አገናኝተን ማለት ነው ሪሌት እናደርገዋለን እናገናኛለን ማለት ነው። ሶ ኮሊዥን አንድ ግጭት በሚፈጠርበት ጊዜ ሶ ኢምፐልስ ምን አይነት ኳንቲቲ ነው ወይም በምን አይነት መንገድ ይለካል የሚለውን ነገር እናያለን ማለት ነው። ሌላው የምትችሉት ነገር በዚህ ሴክሽን መጨረሻ ላይ you will be able to apply the impulse momentum theorem to solve problems። ሶ ኢምፐልስ ሞመንተም ቲዮረምን ተጠቅመን የተለያዩ ፕሮብለሞችን ሶልቭ እናደርጋለን ማለት ነው። ሶ ሌላው ደግሞ you'll be able to differentiate elastic and inelastic collisions። ታዲያ የኮሊዥን አይነቶች አሉ ኢላስቲክ እና ኢንላስቲክ የምንላቸው እነሱን ዲፈረንሺየት እናደርጋለን እንለያለን በሚገባ እነሱን ዲስከስ እናደርጋለን። ሌላው በተጨማሪ you will be able to state the law of conservation of linear momentum። so ይህ law ወይም the law of conservation of linear momentum ወሳኝ law ስለሆነ የተለያዩ ፕሮብለሞችን የምንሰራበት law ነው ማለት ነው። ስለዚህ ይህን በሚገባ ስቴት እናደርግና so በተጨማሪ so you'll be able to explain the meaning and the usefulness of the concept of center of mass። ከዛ በተጨማሪ ስለ center of mass meaning እንዲሁም ደግሞ ጠቃሚነቱ እንዲሁም ደግሞ የሴንተር ኦፍ ማስ ኮንሰፕቱን በሚገባ ዲስከስ እናደርጋለን ወይም ኤክስፕሌን እናደርጋለን ማለት ነው። so ሌላው you'll be able to calculate the center of mass of a given system። so የሆነ ሲስተም ይኖራል የፓርቲክሎች ስብስብ so የዛን ፓርቲክል ስብስብ ሴንተር ኦፍ ማስ ስንል ማሱ ኮንሰንትሬት የሚያደርግበት ፖይንት ማለት ነው። ወይም የሲስተማችን ማስ አቬሬጅ ማስ ኮንሰንትሬት የሚያደርግበት ሴንተር ወይም ፖይንት ሴንተር ኦፍ ማስ ነው። ስለሱ በሚገባ እንነጋገራለን። ካልኩሌት እንዴት እንደምታደርጉ በሚገባ አሳያችኋለሁ። so ሌላው you'll be able to calculate the velocity of the center of mass። so በተጨማሪ የሴንተር ኦፍ ማስ ቬሎሲቲ እንዴት ነው ካልኩሌት የምታደርጉት የሚለውንም እሱንም አብረን እናያለን። so ሌላው በአጠቃላይ you'll be able to apply the law of conservation of linear momentum to solve problems involving collision in one dimension። so በዋን ዳይሜንሽን ላይ ለሚደረግ ኮሊዥን ማለት ነው ግጭት so law of conservation of linear momentum ተጠቅመን የተለያዩ ፕሮብለሞችን ሶልቭ እናደርጋለን ማለት ነው። so ስንጀምር አንድ brainstorming question አለ። so the question says suppose you are riding a bicycle at a speed of 50 meters per second. so the question is how different is the effort you are required to exert when you are want to stop in 5 seconds or when you want to stop in 9 seconds። so በ15 ሜትር ፐር ሰከንድ እያሽከረከረ ነው ያለውን እንግዲህ ባይስክል ማለት ነው በ5 ሰከንድ ለማቆም ብንፈልግ እና በ9 ሰከንድ ውስጥ ማቆም ብንፈልግ so እዚህ ጋር ምንድነው የምናወጣው ኢፈርት ማለት ነው ልዩነቱ ምንድነው ነው እያለ ያለው። so ልዩነቱን ነው እዚህ ጋር ዲፈረንሺየት እንድናደርግ እንድናወዳደር የሚነግረን ማለት ነው። so give your answer in terms of the force you apply on the brakes and the time taken to stop። so በምናወጣው ፎርስ እና በሚፈጅብን የጊዜ ቆይታ ማለት ነው ኢፈርታችንን ኤክስፕረስ እንድናደርገው እየጠየቀን ነው ማለት ነው። so to answer the question simply first assume እናደርገው now let's say here points as at t equals to 5 seconds ለማቆም የፈጀበት ጊዜ ነው። so we assume that and the total mass የባይስክሉ እና ሰውየው ማለት ነው the total mass m ብለን እንወስደው። so initially ሲጓዝበት የነበረው ስፒድ ነበረ which is 50 meters per second and here the speed would be 15 meters per second ማለት ነው። now እንደምትመለከቱት ከ9 ሰከንድ በኋላ በሚያቆምበት ጊዜ እና በ5 ሰከንድ በኋላ በሚያቆምበት ጊዜ አሁን ኢፈርቱን እንድናወዳድር ነው። so both cases there is የሚያወጣው ፎርስ አለ ማለት ነው ለማቆም። so የመጀመሪያው ኬዝ በ5 ሰከንድ ለማቆም የሚያስፈልገው f5 እንበለው so that would be the total mass times acceleration ማለት ነው። በሌላ አነጋገር ማሱ ሲባዛ the change in velocity which is the change in velocity divided by the change in time ማለት ነው። so በአቨሬጅ acceleration ስናባዛው
so here so mass as a given constant value ስለሆነ ማለት ነው and the change in velocity would be በሚያቆምበት ጊዜ 0 ስለሚሆን so ለማወዳደር here 0 minus 15 meter per second ሲካፈል በ5 ሰከንድ ማለት ነው which is negative 15 divided by 5 ማለት ነው so which is totally now taking the mass m ማለት ነው divided by so negative 3 meter per second squared ይሆናል ማለት ነው so here ማሱን ለመለየት ያህል here m ስለሆነ confused እንዳያደርጋችሁ ማለት ነው በሆነ መለያ term እናስቀምጠዋለን ማለት ነው so let's say here negative 3 times m the mass ማለት ነው so ይሄንን በብራኬት እናደርግና ሜትር ፐር ሰከንድ እናደርገዋለን now this ማሱ ስላልተሰጠ መጨረሻ just ለማወዳደር ስለምንጠቀምበት then cancel out እናደርገዋለን so this is the effort ማለት ነው የሚያስፈልገው ምንድነው ማለት ነው effort ማለት ነው so now the second case ደግሞ the same case the force required in 9 seconds f9 እንበለው የሚያወጣው effort mass times acceleration ነው the same case mass times change in velocity divided by the time ማለት ነው so this case m times 0 minus 15 meter per second divided by the time is 9 second ማለት ነው so totally ምን ይሰጣችኋል so m times negative 15 divided by 9 ማለት ነው which is negative 1.67 ማለት ነው meter per second squared ማለት ነው so በሌላ አነጋገር ይሄንን ኔጌቲቭ ብለን 1.6 m በማሱ ማለት ነው ሜትር ፐር ሰከንድ ስኩዌር አድርገን ማስቀመጥ እንችላለን አሁን ስናወዳድር ምንድነው የምናደርገው ሬሽዮ ነው የምንወስደው so የመጀመሪያው the force f5 divided by f9 አወዳድረን በምን ያህል የትኛው ይበልጣል የሚለው ለማየት ያህል ማለት ነው so እሱን የምናደርገው ምንድነው so we take here so the force required ወይም the effort in 5 seconds divided by the force required in 9 seconds ምን ማለት ነው the first case is negative 3m meter per second squared divided by negative 1.67 meter m times meter per second squared እዚህ ጋር ካንስል አውት ያደርግላችኋል ኔጌቲቭ ተርሙ እዚህ ጋር ይጠፋል so ቶታሊ ምን ይሰጣችኋል ማለት ነው this gives us 1.8 ማለት ነው so ምን እየነገረን ነው this implies ምን ማለት እንችላለን f5 divided by f9 1.8 ነው ማለት ምን ማለት ነው so f5 ማለት just cross multiplication ብንጠቀም ምን ማለት ነው 1.8 times f9 ማለትም በ5 ሰከንድ ለማቆም የምናወጣው ኢፈርት በ9 ሰከንድ ለማቆም ከምናወጣው ኢፈርት በ1.8 ይበልጣል ማለት ነው so generalize ስናደርገው so the force needed to stop in 5 seconds is about 1.8 times greater than the force needed to stop in 8 seconds ብለን conclude ማድረግ እንችላለን so አሁን የምንነጋገረው ስለምንድነው ስለ linear momentum ነው so linear momentum is the property of a moving object that describes how hard it is to set a body in motion or to stop it ስለዚህ አንድን ኦብጀክት በሞሽን ላይ እንዲሆን ማድረግ እንዲሁም ደግሞ ሞሽን ላይ ያለን ኦብጀክት ለማቆም ምን ያህል አስቸጋሪ እንደሆነ የምንለካበት ኳንቲቲ ነው ምንምለው linear momentum የምንለው ማለት ነው so ለምሳሌ እዚህ ጋር it's hard to stop a fast moving object than a slow moving object እንደምታውቁት በከፍተኛ ፍጥነት ያለን ኦብጀክት እና እንዲሁም ደግሞ በዝቅተኛ ፍጥነት ላይ ያለን ኦብጀክት ለምሳሌ ለማቆም ብትፈልጉ በጣም በቀላሉ የምታቆሙት በዝቅተኛ ፍጥነት ያለውን ነው እና በከፍተኛ ፍጥነት ላይ ያለን ኦብጀክት ማቆም እጅግ አስቸጋሪ ነው so እንዲሁም similarly it's hard to stop a large mass than a similar mass provided that they move with the same speed እንበልና በተመሳሳይ ስፒድ የሚጓዙ ግን ማሳቸው የሚለያይ ማለት ነው ኦብጀክቶችን በምትመለከቱበት ጊዜ ከፍተኛ ማስ ያለው ኦብጀክት ማቆም አስቸጋሪ ሆኖ ታገኙታላችሁ so ይሄ ምንድነው የሚነግራችሁ so momentum የሚለው ነገር linear momentum of a body ስንል ምንድነው ዲፋይን ስናደርገው the product of its mass and its velocity ከማሱ ጋር እንዲሁም ደግሞ ከቬሎሲቲ ጋር ዳይሬክትሊ ፕሮፖርሽናል የሆነ ኳንቲቲ እንደሆነ ከዚህ መረዳት ትችላላችሁ ማለት ነው so mathematically momentum ስንል mass times velocity ነው so this is for linear momentum ማለት ነው ማሱ በቬሎሲቲ ሲባዛ የምታገኙት ሲምፕል ኳንቲቲ ነው so linear momentum denoted by p ብለን አሮውን አስቀምጣለን ቬክተር ኳንቲቲ ስለሆነ and p equals mass times the velocity ማለት ነው this is the vector representation of linear momentum
So momentum ደግሞ ልትረሱት የማይገባ is a vector quantity directed along the direction of the velocity and its SI unit is kilogram meter per second። ታዲያ ያው ቬክተር ነው እንደምታውቁት። so this vector quantity momentum የምንለው አቅጣጫው ማለት ነው ዳይሬክት የሚያደርግበት የሚጠቁምበት አቅጣጫ በቬሎሲቲ አቅጣጫ ነው ማለት ነው። እንዲሁም ደግሞ SI ዩኒቱን በምትመለከቱበት ጊዜ ያው ኪሎግራም ሜትር ፐር ሰከንድ ነው። ኪሎግራም ያው የማሱ ነው፣ ሜትር ፐር ሰከንድ ደግሞ የቬሎሲቲ መሆኑ ማለት ነው። so exercise 4.5 how would the momentum of an object change if the mass is doubled but the velocity remains the same ይለናል። so እዚህ ጋር ጥያቄው ምንድነው? የአንድ ኦብጀክት ማስ ደብል ቢሆን so velocity the same ነው ማለት ነው ሳይቀየር then momentum በምን ያህል ይቀየራል ነው። so let's imagine here we have a mass so ማሱን then double እናደርገዋለን። so this case now the velocity both have the same velocity ማለት ነው። አንደኛው v ነው፣ ሁለተኛውም ተመሳሳይ velocity ነው። በት የመጀመሪያው ማስ m ነው፣ የሁለተኛው ደግሞ 2m ነው። so the momentum of the first ball m the momentum which is p equals just in the same direction ስለሆነ ከቬሎሲቲ ጋር let's say just in the positive x direction ነው ብለን assume እናድርግ። so mass times velocity ነው። the second ball ደግሞ let's say this is ball 2 this is ball 1 ማለት ነው። so this is p2 እንበለው the momentum of ball 2 ማለት ነው። so this will be the mass which is m2 times v2 እንበለው so m2 ምንለው here ምንድነው 2 times m ነው አይደለ? so 2 times m ሲባዛ the velocity ደግሞ here ተመሳሳይ velocity ነው ያላቸው v2 ምንለው just የቦልቱ velocity ነው ማለት ነው። so ምን ይነግራችኋል here this gives us twice of m times v ማለት ነው። በሌላ አነጋገር 2 times m times v ማለት ደግሞ የመጀመሪያው የm ሞመንተም ስለሆነ so p ማለት እንችላለን። ስለዚህ ምንድነው የሚሆነው? ሞመንተሙ ሁለት እጥፍ ነው የሚሆነው ማለት ነው። ስለዚህ velocity ተመሳሳይ ሆኖ ማሱ ደብል ከሆነ የኦብጀክቱ ሞመንተም ምንድነው የሚሆነው? ሁለት እጥፍ ነው የሚሆነው ማለት ነው which is twice ይሆናል። ሌላውም ደግሞ አሁን ደግሞ በዚህ ኬዝ የምናወዳድረው ሞመንተሙ ምንድነው? the velocity is reduced to 1/3 of its original magnitude። አሁን ደግሞ የሚነግረን ምንድነው? ማሱን ተመሳሳይ አድርገን ማለት ነው ቬሎሲቲው በአንድ ሶስተኛ ቢቀንስ ማለት ነው። so we imagine now here the mass m and both are the same mass but the velocity ነው reduce የሚሆን በዚህ ኬስ reduce በሚሆንበት ጊዜ ወደ ምንድነው የመጀመሪያውን አንድ ሶስተኛ ያህል ማለት ነው። so የመጀመሪያው momentum let's say p mass times velocity ነው። የሁለተኛው ደግሞ which is let's say ball 2 and this is ball 1 so p2 ማለት which is in this case m2 times v2 ማለት ነው። so m2 ብለን የምንወስደው የሰከንድ ቦል ማስ ተመሳሳይ ማስ ነው which is m v2 is v over 3 so በሌላ አነጋገር m times v over 3 ማለት ነው። በሌላ አነጋገር ምን ማለት ነው? mv ማለት p ነው p over 3 ስለዚህ ሞመንተሙ በምን ያህል ይቀንሳል ማለት ነው? ቬሎሲቲው በአንድ ሶስተኛ ሲቀንስ በአንድ ሶስተኛ ያህል ይቀንሳል ማለት ነው። so በሲ ላይ ደግሞ የምናገኘው ምንድነው? if the direction of the velocity changes from south to east ነው። now that a certain mass ያለው አንድ particle so assume እናደርገው it has a magnitude v and direction ደግሞ south ነው ማለት ነው። so ይሄ ከሆነ now the momentum in this case the momentum let's say የመጀመሪያው this is the first case ማለት ነው ምንድነው የሚሆነው? mass times the velocity ነው አይደለ? now the velocity ደግሞ በቬክተር ፎርም ስናስቀምጠው m times the magnitudes of the velocity times ያው ዳይሬክሽኑን ማጠቆም አለብን south ማለት ነው። ስለዚህ ሞመንተሙ የሚነግራችሁ ምንድነው? ማሱ ስኬላር ስለሆነ ወዴት ነው የሚጠቁመው? ወደ south direction ነው የሚጠቁመው ማለት ነው። so if this is the case now አሁን ወደ ምስራቅ ተርን ቢያደርግስ? ወደ ምስራቅ ተርን በሚያደርግበት ጊዜ now velocity ማግኒቲዩዱ ተመሳሳይ ሆኖ አቅጣጫውን ብቻ ነው የቀየረው። now this case ወደ ኢስት ነው ማለት ነው። ተመሳሳይ ማስ ነው። this is the second case ማለት ነው። so በዚህ ጊዜ p2 ብለን እንውሰደው። in this case just two dimensional case ስለምንወስደው አሮው እንጠቀም just vector መሆኑን ለመለየት። one dimension ላይ ከሆነ ግን simply p ብላችሁ መጠቀም እንችላለን ማለት ነው because negative direction ከሆነ ወደ left
ፖዚቲቭ ዳይሬክሽን ደግሞ ከሆነ ወደ ራይት የሚለውን ኢንተርፕሬቴሽን ወስደ ማለት ነው። ዲስ ኬዝ ግን ቱ ዳይሜንሽናል ስለሆነ አሮ እንጠቀም። ሶ ዲስ ኬዝ ማስ ታይምስ ቬሎሲቲ ነው የሚሆነው አይደለም። ሶ እዚህ ጋር አሮውን አስቀምጥና ማስ ታይምስ ቬሎሲቲ ማግኒቲዩዱ ታይምስ እዚህ ጋር አቅጣጫው ምንድነው ወደ ኢስት ነው። ሶ ምን ይነግራችኋል ማለት ነው ቬሎሲቲ ኢቭን ማሱ ማለት ነው ኢቭን ዘ ፓርቲክል ቬሎሲቲው ማለት ነው ከሳውዝ ወደ ኢስት በሚቀየርበት ጊዜ ሞመንተሙ ወዴት ነው የቀየረው? ሞመንተሙ መጀመሪያ ላይ ኤምቪ ሳውዝ ማለትም ወደ ሳውዝ ዳይሬክሽን ነው ሞመንተሙ የሚጠቁምላችሁ። በዚህም ኬዝ ደግሞ ወዴት ነው? ወደ ኢስት። ስለዚህ the momentum changes from south to east በተመሳሳይ መንገድ ቬሎሲቲ በቀየረበት አቅጣጫ ሞመንተሙ ምን ያደርጋል ማለት ነው? ይቀይራል ማለት ነው። So example 4.0 what's the linear momentum of a 0.5 kg matchbox that's moving at a constant speed of 6 meters per second toward the positive x direction ይላል። A simple question now. So we have a certain matchbox እና ይህ ማችቦክስ የሚንቀሳቀሰው ወዴት ነው? ወደ ፖዚቲቭ ኤክስ ዳይሬክሽን ማለት ነው። ሶ ሁሉ ጊዜ እንደ አይነት ፕሮብለሞችን በምሰሩበት ጊዜ አቅጣጫ ስፔሲፋይ ማድረግ ያስፈልጋል ማለት ነው። ሶ ናው the box has a certain mass which is 0.5 kg and the speed ማለት ነው የሚንቀሳቀስበት ስፒድ ማግኒቲዩዱ 6 ሜትር ፐር ሰከንድ ነው። ሶ ባይ ዴፊኒሽን ወደ ፖዚቲቭ ኤክስ ዳይሬክሽን የሚንቀሳቀሱትን ፖዚቲቭ ያው አቅጣጫውን ማለት ነው መጠቆም አይጠበቅባቸውም። ፖዚቲቭ ከሆነ ወደ ፖዚቲቭ ኤክስ ዳይሬክሽን የተንቀሳቀሰ ነው፣ ኔጌቲቭ ከሆነ ደግሞ ወደ ኔጌቲቭ ኤክስ ዳይሬክሽን የተንቀሳቀሰ ነው የሚለው ኢንተርፕሬቴሽን እንሰጣለን ዋን ዳይሜንሽን ላይ ማለት ነው። ሶ ያንን ኮንቬንሽን ተጠቅመን ናው ዋትስ ዘ ሊኒየር ሞመንተም ነው የሚለን። ሶ ኢን ዲስ ኬዝ ዘ ሊኒየር ሞመንተም ፒ ብለን መውሰድ እንችላለን። we don't have to arrow ማስቀመጥ አይጠበቅባችሁም because we imagine that p in one dimension ኔጌቲቭ ከሆነ እንዲሁም ወደ ፖዚቲቭ ዳይሬክሽን ኔጌቲቭ ከሆነ ደግሞ ወደ ኔጌቲቭ ዳይሬክሽን እንደሆነ በዛ ኢንተርፕሬት ስለምናደርገው so m times v እናደርጋለን። so in this case 0.5 kg ሲባዛ በ6 ሜትር ፐር ሰከንድ ማለት ነው which is ምን ይሰጣቸዋል? 3 ኪሎ ግራም ሜትር ፐር ሰከንድ ማለት ነው። ሶ የሚነግራችሁ ምንድነው ሊኒየር ሞመንተማችን ምንድነው ፖዚቲቭ መሆኑ ወደ ፖዚቲቭ ኤክስ ዳይሬክሽን ነው የሚለውን ነገር ወይም በቬሎሲቲው ዳይሬክሽን ነው የሚለውን ነገር ይነግራችኋል ማለት ነው። ሶ ኤግዛምፕል 4.2 ላይ ስንሄድ ደግሞ if the box in the above example is acted by an external force and its velocity is increased from 6 meters per second to 50 meters per second along the same direction, what is the change in momentum? አሁን ቀደም ብለን ያየነው ቦክስ ላይ ማለት ነው ናው የተፈጠረው ምንድነው የተንቀሳቀሰ ያለ መጀመሪያ ኢኒሺያል ቬሎሲቲው ማለት ነው let's say here 6 meters per second እና አሁን ፎርስ አክት አደረግን ማለት ነው። ሶ ፎርስ አክት ስናደርግበት ቬሎሲቲው ወደ ምን ጨመረ? ላይ ሴቪ ፋይናሉ ወደ 15 ሜትር ፐር ሰከንድ ጨመረ ማለት ነው። ተመሳሳይ ማስ ነው። the thing ምንድነው ፎርስ ብቻ ነው አክት አድርገንበት ምን የሆነው ማለት ነው ቬሎሲቲው የጨመረው ማለት ነው። ሶ በዚህ ኬዝ አሁን ምንድነው what's the change in momentum ነው። the change in momentum ምን ያህል ነው ጥያቄው። so to do that here ምን ማግኘት አለብን? first what's p final p final ማለትም ከገፋ ነው በኋላ ያለው ፋይናል ሞመንተም ሶ ማለት m times v ፋይናል ማለት ነው። ሶ ማሱ 0.5 kg ነው ሲባዛ በ15 ሜትር ፐር ሰከንድ ማለት ነው። ሶ ይሄ ማለት ምን ማለት ነው? which is 7.5 ኪሎግራም ሜትር ፐር ሰከንድ ነው። this is the final momentum. What about the initial momentum? So the initial momentum the same case m times v initial አድርገን እንሰራለን which is 0.5 kg 0.5 kg ሲባዛ 6 ሜትር ፐር ሰከንድ ቀደም ብለን የሰራ ነው ማለት ነው by the way which is 3 ኪሎግራም ሜትር ፐር ሰከንድ ማለት ነው። ናው ይሄን ከሰራን በኋላ አሁን ምን ማለት እንችላለን? the change in momentum ማለት ፋይናል ሞመንተሙ ሲቀነስ the initial momentum ነው ማለት ነው። now what's the final momentum? the final momentum is 7.5 kg ሜትር ፐር ሰከንድ minus
3 kg meter per second. This is equivalent to 4.5 kg meter per second. ስለዚህ አክት ያደረግንበት ስናደርግ ፎርስ ሰርቴን ፎርስ ቬሎሲቲ በዚህ አይነት ከቀየረ ፖዚቲቭ መሆኑን ይነግራቸዋል ማለት ነው። የቀየረው የሞመንተሙ ቼንጅ ያደረገበት ምን አለው ማለት ነው? ዳይሬክሽን አለው። ወዴት ነው የጨመረው? ወደ ፖዚቲቭ ኤክስ ዳይሬክሽን ማለት ነው። ወደ ፖዚቲቭ ኤክስ ዳይሬክሽን በ4.5 ኬጂ ወይም ኪሎግራም ሜትር ፐር ሰከንድ ሞመንተሙ ምን አድርጓል? ቼንጅ አድርጓል። ሌላ ኤግዛምፕል በምንቀጥልበት ጊዜ ኤግዛምፕል 4.22 ላይ a 1.5 kg ball that was moving along a smooth horizontal floor at 5 meters per second toward east hits a hard surface and rebounds with the same speed along the same line. What is the change in momentum of the ball? So we have a certain ball ማለት ነው እና horizontal surface ላይ smooth surface ነው። መጀመሪያ የሚሄድበት ስፒድ ነበረው that's the initial speed 5 meter per second. now 5 meter per second ወደ ፖዚቲቭ ኤክስ ዳይሬክሽን እየተንቀሳቀሰ ነው ብለን እናስብ። ፖዚቲቭ ስለሆነ ናው የሆነ ግድግዳ ላይ ከደረሰ በኋላ ፊክስድ ወል ላይ ማለት ነው ምን ያደርጋል? ሪባውንድ ያደርጋል ማለት ነው። ማለትም ይጋጭና ወደ ኋላ ይመለሳል። በሚጋጭበት ጊዜ የሚኖረው ፋይናል ቬሎሲቲ ምንድነው ማለት ነው? በተመሳሳይ ምንድነው? ስፒዱ አይቀየርም ግን ወደ ኢስት ነበር ሲሄድ የነበረው ወደ ኢስት የነበረው ፖዚቲቭ አድርገን እንወስደዋለን። ሪባውንድ ሲያደርግ ወደ ዌስት ነው። ምን ይሆናል ማለት ነው? -5 ሜትር ፐር ሰከንድ እናደርጋለን። ኔጌቲቭ ሆነው ወደ ዌስት ማለት ነው ሪባውንድ ሲያደርግ ያለው ቬሎሲቲ ማለት ነው። ተመሳሳይ መስመር ላይ ነው እየተንቀሳቀሰ ያለው። አሁን ጥያቄው ምንድነው? በዚህ ኬስ given that ማሱ ተሰጥቶናል the mass is 1.5 kg. now what's the change in momentum? ልክ በሚጋጭበት ጊዜ there is a change in momentum አይደለም? because አቅጣጫ ከቀየረ አንድ ኦብጀክት definitely ምን አለ ማለት ነው? የሞመንተም ቼንጅ አለ። እንዴት ነው የምናውቀው? the change in momentum ማለት the final momentum ሲቀነስ the initial momentum ማለት ነው። what's the final momentum? m times v final minus m times v initial አድርገን እናሰራለን። taking that here ማሱን ኮመን አድርገን መውሰድ እንችላለን። which is m into v final minus v initial አድርጋችሁ መስራት ትችላላችሁ። ማሱ given that 1.5 kg ሲባዛ v ፋይናሉ ምንድነው? ከተጋጨ በኋላ -5 ሜትር ፐር ሰከንድ ነው። ያው ኔጌቲቭ መሆኑ ወደ ዌስት ማለት ነው። minus which is the initial 5 meter per second which is now -5 -5 -10 ማለት ነው። this is equivalent to 1.5 kg times -10 meter per second ማለት ነው። ቶታሊ ምን ይሰጣቸዋል? እዚህ ጋር -15 kg meter per second. -15 kg meter per second ምንድነው ማለት ነው? change in momentum ወደ ዌስት ነው ማለት ነው፣ ወይም to the left ነው ማለት ነው። ከተጋጨ በኋላ የምታዩት ማለት ነው የሞመንተሙ የቀየረው ወደ ምዕራብ ነው ማለት ነው። ታዲያ አንድ ኦብጀክት ሞመንተም ሲቀይር እንደምታውቁት ምን ያስፈልጋል ማለት ነው? ፎርስ ያስፈልጋል ማለት ነው። ስለዚህ ኒውተን ሰከንድ ሎው እንደምታስታውሱት ምን ብለን ተነጋግረን ነበረ? the force required to move a certain object ማለት mass times acceleration ብለን ነበረ። ይሄ አነጋገር ምንድነው ማለት ነው? mass times acceleration ስንል acceleration ደግሞ ማለት the change in velocity divided by the change in time ብለናል። በሌላ አነጋገር ደግሞ አንድ ስቴፕ በምንሄድበት ጊዜ እዚህ ጋር m times the change in velocity ስንል the final velocity minus the initial velocity divided by delta t ማለት ነው። finally ምን እናገኛለን ማለት ነው? this is simply bracket እናስገባና m times the v final minus m times v initial distribute ብታደርጉት divided by ምን ማለት ነው? by delta t ማለት ነው። እዚህ ጋር የምታገኙት the first term m times v final የምንለው ምንድን ነው? the final momentum ማለት ነው። የመጀመሪያው ደግሞ የምታገኙት m times v initial the initial momentum ማለት ነው። p initial ማድረግ ትችላለች divided by the change in time። ምን ይነግረናል ማለት ነው? the first thing ያገኘ ነው the force ማለት፣ ስለዚህ p final minus p initial ስንል the change in momentum ማለት ነው። ስለዚህ ኒውተን ሰከንድ ሎው in terms of momentum ሲገለጽ ምን ማለት ነው?
the change in momentum divided by the change in time ነው። so the net force a vector sum of all forces የምንለው ማለት ነው። acting on a particle equals the time rate of change of momentum of the particle ብለን ጀነራላይዝ እናደርጋለን። so ያው ኒውተን ሰከንድ ሎው በሌላ መንገድ ሲጻፍ change in momentum divided by change in time ነው። so ይሄንን የምንጠቀመው ምንድነው የተለያዩ ፕራክቲካል ፕሮብሌሞችን ለመስራት በዚህ ቶፒክ ላይ የምንጠቀምበት ስለሆነ በጣም ወሳኝ የሆነ ኮንሰፕት ነው ማለት ነው። so here rearrange ስናደርገው ቀደም ያለውን ኤክስፕሬሽን ሰፐር ኢኩዌሽን ማለት ነው ምንድነው ማለት ነው ዴልታ ፒ ስንል ፎርሱ ሲባዛ በዴልታ ቲ ማለት ነው ክሪስ ክሮስ ብናባዛ so ይሄ የሚነግራችሁ ምንድነው so the change in momentum of a given object ማለት አክት ያደረጋችሁት ፎርስ ሲባዛ ፎርስ አክት ስታደርጉት there is a change in time ማለትም የሆነ ዱሬሽን ታይም አለ ያ በዛ ዱሬሽን ኦፍ ታይም ስታበዙት the change in momentum ታገኛላችሁ። so activity 4.18 ላይ አንድ የግሩፕ ዲስከሽን ነገር ነው እስኪ አብረን ዲስከስ እናድርገው። so according to the equation delta p ወይም change in momentum equals the force times delta t ብለናል ቀደም ብለን so a rapid change in momentum requires a larger net force ማለት ነው። የሚነግራችሁ ምንድነው ራፒድ ወይም በጣም በፍጥነት የሚቀንስ ሞመንተም ከፈለግን ወይም the rapid change of momentum ማለት ከፍተኛ ፎርስ ያስፈልገናል ማለት ነው ወይም ፎርሱ ከፍተኛ መሆን አለበት ማለት ነው ወይም larger net force ያስፈልገናል while a gradual change in momentum ወይም ቀስ ብሎ ሞመንተሙ እንዲቀንስ ከፈለግን ደግሞ የሚያስፈልገን ፎርስ ምንድነው አነስተኛ ነው ወይም the less net force ነው የሚያስፈልገን። how is this used in the design of automobile safety devices such as airbags that help to reduce the possibility of injury of the drivers? ስለዚህ አውቶሞባይል ላይ ምን አለ ማለት ነው የሴፍቲ ዲቫይስ አለ ኤርባግ የምንለው so እሱን ዲዛይን በማድረግ ደረጃ ማለት ነው ይህ አይነት ኮንሰፕት እንዴት ሆኖ ያግዘናል በምን አይነት መንገድ ያግዘናል ነው የሚለው so ለመመልከት ያህል ኤርባግ እንደምትመለከቱት መሪው ላይ ያለ አንድ ኩሽን የሚያደርጋችሁ ከአደጋው የሚሸፍናችሁ ምንድነው ማለት ነው የባግ አይነት ነው ማለት ነው። so ይህ ባግ so the airbag deploys rapidly during a collision to cushion the impact for occupants so እዚህ ጋር ስለዚህ አሽከርካሪ ሊሆን ይችላል ማንኛውም ተሳፋሪ ማለት ነው so ዳሽቦርዱ ላይ ያለ ነው so አደጋ በሚደርስበት ጊዜ ኩሽን በማድረግ ከአደጋ ፕሮቴክት የሚያደርግ ምንድነው ማለት ነው ዲቫይስ ነው። so ይህ ሆኖ ሳለ so by inflating quickly በጣም quickly ማለት ነው ኢንፍሌት በማድረግ ከመሪ ውስጥ በመውጣት ማለት ነው it absorbs ወይም they absorb forces ፎርሱን አብዞርብ ያደርጋል የኢምፓክት ፎርሱን አብዞርብ ያደርጋል ማለት ነው። so ከምን አይነት ኮንሰፕት ነው የተነሳ ነው the change in momentum which is delta p ማለት the force the impact force times delta t ማለት ነው። so ይሄ የምትመለከቱት quickly ማለት ነው በፍጥነት እንዲወጣ ማለት ነው ፎርሱ ምን መሆን አለበት ማለት ነው ከፍተኛ መሆን አለበት ማለት ነው። ማለትም ሞመንተሙ በጣም በፍጥነት የሚቀንሰው መቼ ነው አደጋ በሚፈጠርበት ጊዜ ነው። so አደጋ በሚፈጠርበት ጊዜ ፎርሱ ከፍተኛ ስለሚሆን quickly ሞመንተሙ ቼንጅ ስለሚያደርግ ኢምፓክት ታይሙ አጭር ነው ማለት ነው። so በዚህ ኮንሰፕት መሰረት ማለት ነው ኤርባጉ ዲቴክት አድርጎ ማለት ነው ኢምፓክቱን ፎርሱን ማለት ነው የሚደርሰው ፎርስ so ቶሎ ኢንፍሌት በማድረግ እዚህ ጋር ተሳፋሪው ምን ያደርጋል ማለት ነው ከኢምፓክት ፕሮቴክት ያደርጋል ማለት ነው። ሌላ ኤክስተርናል ፎርስ ተሳፋሪው ላይ እንዳይደርስ ምን ያደርጋል ማለት ነው ፕሮቴክት ያደርጋል ማለት ነው። so here አሁን the impulse የሚል አንድ ኳንቲቲ ኢንትሮዲዩስ እናደርጋለን። so impulse ምንድን ነው so j ብለን ዲፋይን እናደርገዋለን the impulse the product of the net force and the time interval f times delta t is known as impulse of the net force denoted by j so net force በዴልታ t ስናበዛ የምናገኘው ኳንቲቲ ይሄንን j ወይም the impulse of the net force እንለዋለን። so ፎርሱ ፕሮዲዩስ የሚያደርገው ኢምፐልስ ማለት ነው። so impulse is simply the change in momentum ማለት ነው። this is another way of saying the change in momentum ማለት ነው። so አንድ ተርም እዚህ ጋር አስተዋውቃችኋለሁ ማለት ነው። so the change in momentum of a particle during a time interval equals the impulse of the net force ስለዚህ በሆነ ታይም ኢንተርቫል ውስጥ ያለ አንድ ኦብጀክት ቼንጅ ኢን ሞመንተም ማለት የፎርሱ የኔት ፎርሱ ኢምፐልስ ነው ማለት ነው ወይም ከኢምፐልሱ ጋር እኩል ነው ማለት ነው። so እዚህ ጋር ምን ማለት እንችላለን that acts on the particle during that interval ስለዚህ በዛ ታይም ኢንተርቫል ውስጥ አክት የሆነው ኢምፐልስ ጋር እኩል ከሆነ so this statement defines the impulse momentum theorem so the impulse momentum theorem generally ምን ማለት ነው the impulse is simply equivalent to the change in
ሞመንተም ብለን ጀነራላይዝ ማድረግ እንችላለን። እዚህ ጋር የምትይዟቸው ኪ ተርሞች ምንድን ናቸው? ሁልጊዜ የምትረሱት የማይገባው momentum describes the effort required to get a body moving or to stop it። አንድን ኦብጀክት እንቅስቃሴ ላይ ያለን ኦብጀክት ወይም ለማቆም ወይም ለምሳሌ እንቅስቃሴ ላይ እንዲሆን ለማድረግ የሚያስፈልገንን ኢፈርት እሱን ጥረታችንን የምንለካበትን ኳንቲቲ ሞመንተም እንለዋለን። ሌላው ኢምፐልስ ነው። ኢምፐልስ ሲባል ሲምፕሊ ቼንጅ ኦፍ ሞመንተም ማለት ነው። የሞመንተም ቼንጅ ባጭሩ ኢምፐልስ ነው የምንለው ወይም ኢምፐልስ ኦፍ the net force ማለት ነው። So example 4.23 ላይ ደግሞ ስንሄድ a 2 kg ball that was moving along a smooth horizontal floor at 2.5 meters per second toward east hits a harsh surface and rebounds with a speed of 2.3 meters per second along the same line. So ወደ ምስራቅ ማለት ነው በ2.5 ሜትር ፐር ሰከንድ እየተጓዘ የነበረው 2 ኬጂ እንግዲህ ኳስ አለ ነው። ኳሱ ከተጋጨ በኋላ ሪባውንድ የሚያደርግበት ስፒድ ምንድነው? 2.3 ሜትር ፐር ሰከንድ ነው። So here if the time of interaction between the ball and the wall is 0.2 second እንግዲህ ከግድግዳው ጋር ተጋጭቶ የሚቆይበት ሰከንድ ነው 0.2 second here። So ጥያቄ ኤ ምንድነው? What is the changing momentum of the ball ይለናል። So እዚህ ጋር ሲዩ የምናደርገው so first it has initial velocity of 2.5 meter per second እና ሪባውንድ ካደረገ በኋላ የሚኖረው ቬሎሲቲ ወይም ቪ ፋይናል ሶ ሪባውንድ ስለሚያደርግ ወዴት ነው አቅጣጫው ማለት ነው? አቅጣጫው ወደ ምዕራብ ነው አይደለ? ሶ ዊ ቴክ ፎር ሳይን ኮንቬንሽን ቬክተር ስለሆነ ኔጌቲቭ 2.3 ሜትር ፐር ሰከንድ አድርገን እንወስደዋለን። ዜን እዚህ ጋር መርሳት የሌለብን ኢንታክት ታይም ማለትም የሚጋጭበት ጊዜ በሚጋጭበት ጊዜ ሶ ኮንታክት በሚፈጥርበት ጊዜ ማለት ነው ከሪጅድ ግድግዳ ጋር ማለት ነው ከሪጅድ ዎል ጋር ሶ በዛ ጊዜ የሚኖረው ኮንታክት ታይም አለ that's 0.2 ሰከንድ የተሰጠን ማለት ነው። So the question here is what's the change in momentum ነው first. So change in momentum calculate ለማድረግ ምንድን ነው የምናደርገው? That's simply the change in momentum ማለት the final momentum ሲቀነስ the initial momentum ማለት ነው። So here ምን እናደርጋለን? The final momentum which is here mass times the final velocity ማለት ነው mv final minus mv initial. So here the mass is given that 2 kilogram እንደተሰጠን ግልጽ ነው። So the mass is 2 kg times with negative 2.3 meter per second minus 2 kilogram times with 2.5 meter per second እናደርጋለን። So here it gives us 2 times 2.3 which is 4.6 kilogram negative ማለት ነው meter per second minus 2 times 2.5 which is 5 kg meter per second ማለት ነው። So totally change in momentum ምን ይሆናል ማለት ነው? So negative 9.6 kilogram meter per second ማለት ነው። So here the negative sign indicates that the direction is westward ማለት ነው። So the negative sign የሚጠቁማችሁ so positive directionን east አድርገን ስለምንወስደው so one dimension ላይ ስለሆነ ማለት ነው። So negative sign የሚጠቁማችሁ so መጀመሪያ ከሚሄድበት አቅጣጫ ተቃራኒ ነው ማለት ነው change in momentum። So below what is the impulse imparted to the ball ይለናል። So impulse እና change in momentum እኩል እንደሆነ አይተን ነበር። So impulse ነው የሚጠይቀን። So what is the impulse now? So the solution simply here is ኢምፐልስ ማለት the change in momentum ነው ብለናል። ይህ ማለት ደግሞ ምን ማለት ነው? ኔጌቲቭ 9.6 ኪሎግራም ሜትር ፐር ሰከንድ ወይም 9.6 ኪሎግራም ሜትር ፐር ሰከንድ ዌስት ማለት እንችላለን። ዳይሬክሽን ወይም ዌስት ዋርድ ማለት ትችላላችሁ። በሁለት አይነት መንገድ መናገር ትችላላችሁ። ሂር ኔጌቲቭ ሳይን ካስቀመጣችሁ ኮንሲደር የምናደርገው ጀስት ኢን ዘ ፖዚቲቭ ኤክስ ዳይሬክሽን ፖዚቲቭ ኢን ዘ ኔጌቲቭ ኤክስ ዳይሬክሽን ደግሞ ኔጌቲቭ ስለሆነ ይህንን የሳይን ኮምቢኔሽን በመጠቀም በዚህ አይነት መንገድ መጠቀም ይቻላል። ወይም ደግሞ በዳይሬክሽን መጥቀስ ትችላላችሁ። ሌላው ሲ ላይ what is the net force exerted on the ball by the surface ይለናል። ሶ እንግዲህ ቀደም ብላችሁ እንዳያችሁት ሶ ኳሱ በሚጋጭበት ጊዜ ማለት ነው ሪጂድ ወሉ ላይ so there is a contact time t አለም ዴልታ ቲ አለ 0.2 second ማለት ነው። So previously we have found that the impulse imparted to the pole J which is 9.6 kilogram meter per second westward
ብለን አግኝተናል ወይም negative 9.6 kilogram per second. Now the question here is what's the net force now? So the force by definition ምን ብለን ነበር? The impulse divided by change in t ብለናል ወይም the change in momentum divided by the change in time ብለናል. So simply here 9.6 kilogram meter per second ነው ኢምፐልሳችን which is westward ማለት ነው. So this is simply divided by the change in time, which is the change in time here is 0.2 second ማለት ነው. So 9.6 divided by 0.2. So here እንደምታውቁት ምን ያህል ሰጣችኋል? So 48 ማለት ነው. So 48 kilogram meter per second squared ይሆናል. So direction ወዴት ነው? So the direction is westward ማለት ነው. So በሌላ አነጋገር 48 ኒውተን ማለት ነው westward ብለን the net force ማለት ነው እዚህ ጋር ኳሱ ላይ exerted የሚሆነውን ፎርስ ማግኘት እንችላለን ማለት ነው። ሶ ወደ ኤክሰርሳይዝ 4.6 ደግሞ በቀጣይ እንሄዳለን። ሶ ቀደም ብለን ስለ ሞመንተም እንዲሁም ደግሞ ኢምፐልስ እንዲሁም ደግሞ ስለ ኔት ፎርስ ተነጋግረን ነበር። ስለዚህ እነሱ ሪሌትድ የሆኑ ፕሮብሌሞች ነው የምንሰራው ማለት ነው በዚህ ኤክሰርሳይዝ። ሶ the exercise says here to improve the safety of a driver, modern cars are built to the front end clamps upon impact. በነገራችን ላይ ዘመናዊ መኪናዎች ማለት ነው ቢልድ ሲደረጉ ከፊት ለፊታቸው ማለት ነው በሚጋጩበት ጊዜ ማለት ነው ሶ በኢምፓክት በሚፈጠርበት ጊዜ የፊት ለፊተኛው ኢንድ ማለት ነው ፊት ለፊት ላይ ያለው የመጠራመስ ወይም በአደጋ ጊዜ ማለት ነው ተሳፋሪውን ወይም ለምሳሌ አሽከርካሪውን ፕሪቨንት ለማድረግ ሶ ክራምፕ የማድረግ ባህሪ ያለው ማለት ነው። ሶ here the question says a 1,500 kg car is traveling at a constant speed of 10 meters per second due to east. ስለዚህ ወደ ምስራቅ የተጓዘ አንድ መኪና አለ በ10 ሜትር per second ማሱ 1500 ሆኖ ማለት ነው። So it is rigid well and came to rest in 0.25 seconds. So በ0.25 ሰከንድ ላይ ከተጋጨ በኋላ ሬስት ላይ ይቆማል ማለት ነው መጨረሻ ላይ ያቆማል። So the question is determine the impulse provided to the car. So መኪናው ላይ ፕሮቫይደድ የሆነውን መኪናው ላይ አፕላይ የሆነውን ኢምፐልስ ፈልጉ ነው የሚለን። ሶ ሂር አስዩም የምናደርገው ሶ ኤ ማስ ኦፍ 1500 ኪሎ ግራም በኢኒሻል ቬሎሲቲው በ10 ሜትር ፐር ሰከንድ ወደ ምስራቅ የተጓዘ ነበረ። ሶ ከተጋጨ በኋላ the final velocity እንደምታዩት ሪጂድ ወሉ ጋር ከተጋጨ በኋላ the final velocity 0. So in this case በሚቆምበት ጊዜ ከወሉ መኪናው ጋር ኢምፓርትድ የሚሆን ምን አለ ኢምፐልስ አለ። ሶ ያንን ኢምፐልስ ነው ካልኩሌት እንድናደርግ የጠየቅ ነው። ሶ the impulse by definition, so here the question is what's the impulse ነው። so the impulse by definition ምን ብለን ነበር? the change in momentum ነው ብለናል። ይሄ ደግሞ ማለት the final momentum minus the initial momentum ብላችሁ ካልኩሌት ማድረግ ነው። so the final momentum is m times v final minus m times v initial, so which is so 1500 kilogram. The final velocity is 0 because ስላቆመ ማለት ነው። So in this case it would be minus so 1500 kilogram ሲባዛ በ10 ሜትር per second ማለት ነው። So cancelling out this term so gives us ምን ይሰጠናል 15000 ኪሎግራም ሜትር ፐር ሰከንድ ኔጌቲቭ ማለት ነው። ሶ ኔጌቲቭ የሚነግራችሁ ምንድን ነው? ሶ the negative tells you it's in the west direction. ሶ ቀጣይ ደግሞ what is the average net force exerted on the car ነው። ሶ መኪናው ላይ exerted የሆነውን ምን እንሰራለን? average force ነው። ሶ force the average force. ሶ average force ስንሰራ we need to have the contact time በሚጋጭበት ጊዜ ሶ ሬስት ላይ ለመድረስ ማለት ነው። ሶ ፋይናል ቬሎሲቲ 0 ለመሆን ቶታል የፈጀበት ሰዓት ኮንታክት ታይም አለ ከሪጂድ ወሉ ጋር። ሶ ያ ኮንታክት ታይም ወሳኝ ነው። ዴልታ ቲ 0.25 ሰከንድ ተሰጥቶናል ኦልሬዲ። ሶ ዋትስ the average force ነው። ሶ the average force by definition ምንድነው ብለናል? impulse divided by the change in time ማለት ነው። so the impulse is negative 15,000 kilogram meter per second. ያው ኔጌቲቭ መሆኑ ምንድነው ወደ ምዕራብ እንደሚጠቁም ተነጋግረናል። so ሲካፈል change in time which is 0.25 second ማለት ነው። so total it gives you negative 60,000 kilogram meter per second. so finally here squared. so ላይ ማለት ደግሞ ምን ማለታችን ነው? it is negative 60 so 1000 ማለት ኪሎ እንደሆነ ታውቃላችሁ። so kilogram per second square ስንል ደግሞ ይሄ
ኒውተን ነው። ሶ 60 ኪሎ ኒውተን የሚያህል ፎርስ ወደ ምዕራብ አቅጣጫ ሶ ኔጌቲቭ ይነግራችሁ ወደ ኔጌቲቭ ኤክስ አክሲስ አክት ይሆናል ማለት ነው መኪናው ላይ። ሶ ሲ ላይ ስንሄድ for the same impulse what would be the average net force exerted on the car if it had a rigid bumper in frames that stopped the car in 0.04 second. so ያለን ያለው ምንድነው? ሶ መኪናው እንግዲህ እዚህ ጋር ፊት ለፊቱ ላይ የምታገኙት ነገር አለ። ምን እንለዋለን? መኪናው ላይ ባምፐር እንለዋለን። አደጋን ለማስወገድ መኪናው ላይ የሚደርሰውን አደጋ ለማስወገድ የምንጠቀምበት ምንድነው? ሪጂድ የሆነ ሆሪዞንታል ባር ነው። ሶ ባምፐሩ በሚኖርበት ጊዜ ማለት ነው ወይም በሚጋጭበት ጊዜ ለመቆም የሚፈጅበት ጊዜ ዴልታ ቲ ዲስ ኬዝ 0.04 ሰከንድ ነው እያለ ነው። በጣም ጥሩ። ሶ በዚህ ኬዝ what would be the average force ነው። so the average force ምን ይሆናል ነው ጥያቄው። so to find the average force now the impulse both cases would be the same ምክንያቱም ታይሙ ላይ ዲፔንድ አይሆንም ኢምፐልሱ። the only ኢምፐልሱ ዲፔንድ የሚሆነው ፋይናል ቬሎሲቲ እና ኢኒሻል ቬሎሲቲ ላይ ነው። so already ያግኝተናል ኢምፐልሱን so divided by delta t ማለት ነው the average force given that the impulse መጀመሪያ ስላገኘ ነው which is negative 15,000 kilogram meter per second. So this is divided by 0.04 second. So which is እዚህ ጋር simply the negative 15,000 kilogram meter per second 0.04 second ስንል ምን ማለታችን ነው? 1/25 second እንደማለት ነው። so እዚህ ጋር ኒውሜተር እና ዲኖሚኔተሩን በ25 ማባዛት ማለት ነው ወይ simply በአንድ እንደማባዛት ማለት ነው። so here 25 ይጠፋላችኋል። so negative 15,000 times 25 ማለት so totally gives you negative 375,000 kilogram meter per second squared ይሆናል ወይም negative 375,000 ኒውተን ማለት ነው ወይም 375 ኪሎ ኒውተን ማለት እንችላለን ማለት ነው። this would be the average force. so መጀመሪያ ከነበረው average force ጋር ስታወዳድሩት ይሄኛው ይበልጣል። ለምን ካላችሁ አንደኛ here the contact time 0.04 second መጀመሪያ ከነበረው contact time ስለሚያንስ ማለት ነው። ስለዚህ አነስተኛ ኮንታክት ታይም ነው ማለት average force ከፍተኛ ነው። በዛ ኬዝ ምንድነው? በሁለቱም ኬዝ ኢምፐልሱ ምንድነው? ተመሳሳይ ነው ማለት ነው። so የኮሊዥን ታይሙ ባነሰ ቁጥር አቨሬጅ ፎርሱ ምን ይሆናል? ይጨምራል ማለት ነው። እሺ አሁን ደግሞ ወደ አክቲቪቲ 4.19 ስንሄድ suppose you are standing on a tabletop that's 1 meter high above the floor and that you jump off the table and land on the floor እንዲሁ እንበልና 1 ሜትር ከፍታ ያለው ቴብል ላይ ተቆማችሁ ማለት ነው። ሰረንሊ ምን ታደርጋላችሁ? ትዘላላችሁ። so በምትዘሉበት ጊዜ ከቴብሉ ቶፕ ላይ ማለት ነው it is common experience that your feet experiences an upward force on the floor. ታዲያ በምትዘሉበት ጊዜ መሬት ላይ እግራችሁ ላይ upward የሆነ ፎርስ ወደ ላይ የሚገፋችሁ ፎርስ ኤክስፒሪየንስ ታደርጋላችሁ። now the question is what action do you take at the instant you land on the floor in order to minimize the effect or magnitude of the force on your feet? ስለዚህ መሬት በምታርፉበት ጊዜ ማለት ነው እግራችሁ ላይ የሚያርፈውን የፎርሱን ማግኒቲዩድ ለመቀነስ ምን ታደርጋላችሁ ብሎ ነው የሚጠይቃችሁ። so the action we take is ምንድነው የምናደርገው? እግራችንን እናጥፋለን ማለት ነው በምንዘልበት ጊዜ። so when landing bend your knee and crouch to extend the impact duration enabling your muscle and joint to absorb the force gradually. so በምታጥፉበት ጊዜ ክራውች ስታደርጉ እግራችሁን ወይም በምታጥፉበት ጊዜ እግሮቻችሁን ምን ትጨምራላችሁ? የኢምፓክት ዲዩሬሽኑን ወይም የዴልታ ቲ የምንለው ይጨምራል። ሃየር ነው የሚሆነው ማለት ነው። so ዴልታ ቲ ሃየር ነው ማለትም ልክ ክራውች በምታደርጉበት ጊዜ ማለት ነው ቶሎ ሞመንተማችሁ አይቀንስም። ቀስ ብሎ ነው ዜሮ የሚሆነው ሞመንተማችሁ ማለት ነው። የሰውነታችሁ ሞመንተም ቀስ ብሎ ይቀንሳል ማለት ነው። ይህ ሆነ ማለት the average force ምን ብለን ነበረ? so the average force ማለት the impulse imparted on you divided by the contact time delta t ማለት ነው ወይም the impact time. so this impact time ከፍተኛ ነው ማለት እናንተ ላይ exerted የሚሆነው average force እግራችሁ ላይ ምንድነው የሚሆነው ማለት ነው? አነስተኛ ነው የሚሆነው ማለት ነው። ስለዚህ ዋናው ነጥቡ ምንድነው? so impact ታይሙን በመጨመር average force ሰውነታችሁ ላይ እግራችሁ ላይ የሚያርፈውን average force መቀነስ እንድንችል ነው ማለት ነው። እስኪ አንድ ኤግዛምፕል ደግሞ እንጨምር። here the force that
an average football player can exert on a ball is 1200 ኒውተን። ኦፍኮርስ ይታወቃል አንድ ኳስ ተጫዋች ኤግዘርት የሚያደርገው ኳስ በአማካኝ 1200 ኒውተን ነው። ሶ ምንድነው ጥያቄው here such a football striker shoots a penalty from a penalty spot 11 meter from the goal line ይለናል። ሶ ከ11 ሜትር ላይ እንበልና መታው ሶ ኳሱን። So the question here is the average mass of a soccer ball is 400 gram. የሶከር ቦሉን 400 ግራም ወስደን ማሱን if the time of contact between the ball and the foot is 0.02 what is the velocity of the ball as it leaves the spot ይለናል። ሶ የተፈለገው አሁን እዚህ ጋር ምንድነው እዚህ ጋር 11 ሜትር ርቀት ላይ በሚመታበት ጊዜ ከጎሉ ማለት ነው። so let's say this is 11 meter. so አሁን ከዚህ ከተመታበት ስፓት ማለት ነው ናው ኳሱ በሚሄድበት ጊዜ መሄድ በሚጀምርበት ጊዜ የሚሄድበትን ስፒድ እንድንፈልግ ነው የተጠየቅነው ማለት ነው። so the v so በሚለጋበት ጊዜ በእግሩና በኳሱ መካከል ያለው ኮንታክት ታይም ተሰጥቶናል። ዴልታ ቲ is 0.02 second. so ሌላው as a given information mass which is 400 gram ወይም 0.4 ኪሎግራም ማለት ነው ወይ በኪሎግራም ቀይረዋለን። so ሌላው ደግሞ given that the average force ደግሞ ተሰጥቶናል አክት የሚያደርግበት በዛ ታይም ዲዩሬሽን ውስጥ so let's think here so one dimension ላይ እናስቀምጠውና so in the positive x direction ነው እየለጋ ያለው ብለን እንውሰድ። so for that case we could just avoid the vector notation ማለት ነው እና ምን ማድረግ እንችላለን here f ብለን መናገር እንችላለን። so f equals 1200 ኒውተን ማለት ነው። ሌላው የምንወስደው ምንድነው ከመለጋቱ በፊት የሚኖረው ኢኒሻል ቬሎሲቲ አለ ያንን ዜሮ አድርገን እንውሰደው። so የምንፈልገውን ቬሎሲቲ let's say vf በለው ለመለየት ያህል ማለት ነው። so know that here የተሰጡን given quantities እነዚህ መሆናቸውን አውቀን ማለት ነው አሁን ምን አድርገው ምንድነው ፋይናል ቬሎሲቲውን መፈለግ ነው። so ከየት ነው የምንነሳው? so this is the average force ከሱ እንነሳለን። so average force ማለት the impulse divided by delta t እንላለን። ይሄ ቬክተሩን ማስወገድ ያስፈልገን ለምንድነው just one dimension ላይ ስለሆነ so ኔጌቲቭ ከሆነ ወደ ሌፍት ነው ፖዚቲቭ ከሆነ ደግሞ ወደ ፖዚቲቭ ኤክስ ዳይሬክሽን ነው በሚል ኢንተርፕሬቴሽን በዛ ቬክተር ኖቴሽኑ ማስወገድ እንችላለን። so ይሄ ማለት the change in momentum divided by delta t ማለት ነው። change in momentum ስል ደግሞ m times v final ወይም በሌላ አነጋገር p final momentum minus initial momentum ሲካፈል ለchange in time እናደርገዋለን። so አንድ ስቴፕ መሄድ እንችላለን ከዚህ በኋላ so m times v final minus m times v initial divided by delta t ማለት ነው። this is momentum final እና momentum initial ማለት ነው። so initial momentum which is initially ball was at rest ኳሱ at rest ላይ ስለነበረ initial momentum አይኖረንም this is 0 ነው ማለት ነው። so ምን ማለት ነው here m times v final divided by delta t እናደርጋለን ማለት ነው። so ይሄ ምንድነው this is the average force አሁን ከዚህ ኤክስፕሬሽን ምን እንወስዳለን ማለት ነው ሪአሬንጅ እናደርገዋለን። so this implies ከዚህ ኤክስፕሬሽን የምታገኙት ነገር ክሪስ ክሮስ ብታደርጉ with simple criss cross multiplication so የምታገኛላችሁ so m times v final ማለት average force times delta t ማለት ነው። so both side by m ብታካፍሉ final velocity ማለት here vf ማለት average force times delta t divided by the mass ማለት ነው። so average force is 1200 ኒውተን ነው which is kilogram meter per second square አድርገን ቀይረዋለን ካንስል አውት ለማድረግ delta t 0.02 second እናደርጋለን divided by the mass is 0.4 kg ማለት ነው። so know that here second እዚህ ጋር ከሰከንድ ያጠፋላችኋል so 1 second በ1 second ይጠፋል so meter per second ብቻ ይቀራላችኋል ሌላው kg በkg ይጠፋል። now here this is simply equivalent to 1200 በ0.02 which is 24 ማለት ነው meter per second ሲካፈል በ0.4 ማለት ነው። totally this gives you simply 60 ማለት ነው 60 meter per second። ስለዚህ ኳሷ ከተነጋችበት ስፓት በምትለቅበት ጊዜ መንቀሳቀስ በምትጀምርበት ጊዜ የሚኖራት ቬሎሲቲ ነው 60 ሜትር ፐር ሰከንድ።
So exercise 4.7 ላይ ስንሄድ ተያያዥ የሆነ ጥያቄ ነው። So what is the acceleration of the ball in the above example while it was in contact with the striker's foot ይለናል። So ከኳስ ከሚለገው ተጫዋች ጋር ማለት ነው ከስትራይከሩ ጋር so ኳሷ ኮንታክት ላይ ያለች ማለት ነው ወይም ከእግሩ ጋር ኮንታክት በሚፈጥርበት ጊዜ average acceleration ነው ምን ይሆናል ነው። so the average acceleration ፈልጋለን። ሌላው ደግሞ how long does it take for the ball to pass the goal line ይለናል። so 11 ሜትሩን በምን ያህል ሰከንዶች ውስጥ ኳሷ ከቨር ታደርጋለች ወይም ቶታል ታይሙን ይጠይቀናል እዚህ ጋር። so assume እዚህ ጋር assume የምናደርገው ምንድነው assumptionአችን assume the ball obtain a slight air clearance on its pass to the goal line so that the friction can be neglected. so ፍሪክሽን የለም አየሩ ማለት ነው የኳሷ ላይ አክት የሚያደርገው ኔግሌክት አድርገን ማለት ነው። ሶ ኤር ሬዚስታንሱን እዚህ ጋር ከግምት አናስገባ ማለት ነው። ሶ ለመጀመሪያ የምንፈልገው ምንድነው ሶ በኮንታክት ኳሱ ላይ ኮንታክት በሚፈጠርበት ጊዜ ማለት ነው በስትራይከሩ ፉትና እግርና በኳሷ መካከል there is a time delta t which is 0.02 ሰከንድ ማለት ነው። ሶ በዚህ ታይም ዲዩሬሽን ውስጥ አክሰለሬሽን ነው የምንፈልግ so average acceleration ማለት ነው። so let's say AAV ማለት ነው። that's simple average acceleration ለማወቅ so we know that average acceleration ማለት ምን ማለት ነው the final velocity ሲቀነስ the initial velocity ሲካፈል the change in time so በእግሩ ላይ ያለች ኳሷ ማለት ነው 0.02 ሰከንድ ላይ እግሩ ላይ ነች ኳሷ ማለት ነው። so በዚህ ኬዝ ምን ያለ ማለት ነው final velocity already አግኝተናል 60 ሜትር per second which is towards the goal ማለት ነው ወይም in the positive x direction አድርጋችሁ assume ታደርጋላችሁ። so minus initial velocity just ሳትለጋ ኳሷ 0 ላይ ነበር initial velocity then ይሄን በመናካፍላለን we just simply divided by 0.02 second በሌላ አነጋገር ምን ማለት ነው ይሄ 60 ሜትር per second ሲካፈል በ0.02 ሰከንድ ማለት ነው which is simple division ማለት ነው so 3000 ይሰጣችኋል አይደለ ሜትር per second squared ማለት ነው so this is the average acceleration so ሌላው ደግሞ ይጠይቅነው ምንድነው so 11 ሜትሩን በመታካልበት ጊዜ ኳሷ so የሚኖራት ታይም ዱሬሽን አለ እሱን ታይም ነው የምፈልገው so እሱን ለማግኘት የምንጠቀመው ምንድነው so ኳሷ ከተለጋችበት ስፓት መንቀሳቀስ በሚጀምርበት ጊዜ እስከ ጎሉ ድረስ በዩኒፎርም ቬሎሲቲ ነው የምትጓዘው ያ ቬሎሲቲ ደግሞ ኦሬዲ አግኝተናል as a final velocity so the velocity of the ball is equals to the final velocity which is መጀመሪያ ያሰላነው ማለት ነው 60 meter per second ነው so the displacement is given here 11 meter so 11 meter ከተሰጠን now the velocity constant ወይም uniform velocity ላይ ስላለች ኳሷ ማለት the displacement divided by the time ማለት ነው so constant የሆነ ወይም uniform speed ላይ ስላለች ኳሷ ማለት ነው so this gives us this implies ምን ማለት እንችላለን time ማለት just crisscross ታደርጋላችሁ v times t equals s አይደል so divided by both side by v and by v so time ማለት distance divided by the speed ማለት ነው so what's distance 11 meter divided by what's the speed 60 meter per second ማለት ነው so with simple እዚህ ጋር cancellation meter by meter cancel ካደረጋችሁ በኋላ so 11 divided by 60 which is approximately 0.18 ማለት ነው so this would be 0.18 so denominator ላይ ያለው which is second inverse በመታዞሩበት ጊዜ ምን ይሆናል ማለት ነው second ማለት ነው so totally this is the total time ማለት ነው ጎሉ ላይ ለመድረስ የሚፈጅባት ጊዜ ኳሷ 0.18 ሰከንድ ነው። በነገራችን ላይ ኢምፐልስን ማለት ነው አንድ ኦብጀክት ላይ ኢምፓክትድ የሚሆን ኢምፐልስን ካልኩሌት ለማድረግ ከፎርስ ታይም ግራፍ ላይ ኤሪያ ካልኩሌት አድርጋችሁ ማግኘት ትችላላችሁ። ሱምበልና አንድ ኦብጀክት ለምሳሌ ማለት ነው ሶ ሞመንተሙን የሚጨምርበት በ0.06 ሰከንድ ላይ እንበልና እዚህ ጋር እንደምትመለከቱት ኮንስታንት የሆነ ፎርስ አለ ብንል ሶ ከዚህ ኤሪያ ሬክታንጉላር ኤሪያውን ካልኩሌት አድርጋችሁ ኢምፐልሱን በቀላሉ ማግኘት ትችላላችሁ። ኢምፐልስ ማለት ምን ማለት ነው simply the net force times time ስለሆነ ማለት ነው። ይህ ማለት ደግሞ እዚህ ጋር የምታዩት የሬክታንጉላር ኤሪያው ምንድነው ማለት ነው ኤሪያ ነው ማለት ነው።
ሶ ይሄንን በቀላሉ እንደዚህ አድርገን ማግኘት እንችላለን ፎርሱ ኮንስታንት ከሆነ። ነገር ግን አንዳንድ ኦብጀክቶች ላይ ማለት ነው አክት የምናደርገው ፎርስ ማለት ነው ሞመንተሙን ለመጨመር ምን አይደለም ማለት ነው ኮንስታንት አይደለም። ኢን ሪያሊቲ ሁልጊዜም ኮንስታንት አይደለም እንደምትጠብቁት ማለት ነው። ሶ እንበልና የቤዝቦል ኳስ ለምሳሌ በምትመቱበት ጊዜ ማለት ነው ሶ ነን ሊኒየር የሆነ ኔት ፎርስ ነው ያለው ማለት ነው። ሶ ኢን ዲስ ኬዝ በምታዩበት ጊዜ ለምሳሌ ኳሷ በምታርፍበት ጊዜ በዚህ ጋር የምትመለከቱት ስትራይክ በሚያደርግበት እዚህ ጋር ዱላው ጋር ሶ ምን ታያላችሁ ማለት ነው the first instant average force was 0 then ኳሷ ቤንድ ታደርጋለች። የዛኔ ምን ይሆን ይመጣል ማለት ነው ኳሷ ላይ የሚያርፈው ፎርስ እየጨመረ ይመጣና የዛኔ ምን ይሆናል ማለት ነው ማክሲመም ፎርስ ካገኛችሁ በኋላ then ኳሷ ደግሞ እንደገና ሪባውንድ ስታደርግ አቨሬጅ ፎርሱ ምን ይሆን ይመጣል ማለት ነው ወይም ኳሷ ላይ የሚያርፈው ፎርስ እየቀነሰ ይመጣል። this is in reality አይነት ከርቭ ነው የምታገኙት። ሶ በዚህ ኬዝ ምንድነው የምንወስደው አቨሬጅ ፎርስ ነው የምንወስደው ማለት ነው። አቨሬጅ ኔት ፎርስ ነው የምንወስደው። ሶ the product average net force times the time interval gives impulse። ስለዚህ በእንደዚህ አይነት ኢንስታንት ምንድነው የምንወስደው ማለት ነው በእንደዚህ አይነት ሲቹዌሽን አቨሬጅ ፎርሱን ወስደን በዲዩሬሽን ኦፍ ታይሙ ስናባዛም እናገኛለን ማለት ነው ኢምፐልስ እናገኛለን። ሶ ኢምፐልስ in this case the average force times delta t ነው ማለት ነው። ሶ እስኪ ኤክሰርሳይዝ 4.8 ላይ አንድ ኢንተረስቲንግ ኤክሰርሳይዝ አለ። ምን መሰላችሁ ካልኩሌቲንግ ፎርስ ነው የሚለን። ሶ ቬነስ ዊሊያምስ ቴኒሰርስ ሶ ቬነስ ዊሊያምስን ታውቃታላችሁ ፌመስ ቴኒስ የግራውንድ ቴኒስ ቦል ተጫዋች ነች። ሶ ሂር ዘ ኩዌስችን ሴይዝ so during the 2007 French Open Venus Williams hit the fastest record serve in the Premier Women's match reaching a speed of 209 ኪሎ ሜትር ፐር አወር ይራራል። ሶ የሪከርድ ያስመዘገበችው 209 ኪሎ ሜትር ፐር አወር በሚሆን በ2007 ፍሬንች ኦፕን ላይ ነው። ሶ now in this case what is the average force exerted on the 0.057 kg tennis ball by the Venus Williams racket ይለናል። ሶ በቬነስ ዊሊያምስ ራኬት እዚህ ጋር እንደምትመለከቱት ሂት በምታደርግበት ጊዜ there is an average force ማለት ነው። so calculate that average force ነው የሚለን። so given that በተጨማሪም እዚህ ጋር assuming that the ball's speed just after impact is 58 ሜትር ፐር ሰከንድ ይለናል። ማለትም ከኢምፓክት ማለትም ከተጋጨ በኋላ ቴኒስ ቦሉ ማለት ነው so የሚኖረው ስፒድ አለ። so ያንን ስፒድ ምን ያህል ነው 58 ሜትር ፐር ሰከንድ as shown in figure 4.54 ይለናል። እዚህ ጋር መጻፋችሁ ላይ ያለ that the initial horizontal components of the velocity before impact is negligible። ስለዚህ before impact የነበረው ማለት ነው initial velocityውን ዜሮ አድርገን አስበን ማለት ነው። በተጨማሪም ደግሞ and that the ball remained in contact with the racket for 5 millisecond ይለናል። so ከራኬቱ ጋር 5 ሚሊሰከንድ ኮንታክት ካደረገች ኳሷ so assuming that here 58 ሜትር ፐር ሰከንድ እንደ ፋይናል ቬሎሲቲ አድርገን ወስደን so ማሱ ተሰጥቶናል። now average force ካልኩሌት ማድረግ ቀላል ነው። so ምንድነው የምናደርገው so given that here so እዚህ ጋር ፒክቸር መውሰድ እንችላለን። so እዚህ ጋር የምንወስደው given ኢንፎርሜሽኖች አሉ። ፋይናል ቬሎሲቲው 58 ሜትር ፐር ሰከንድ let's just imagine in the positive x direction ነው። so the contact time delta t 5 millisecond which is ሚሊ ስንል ማለታችን ነው which is 1000ኛ ማለት ነው። ስለዚህ 0.005 ሰከንድ አድርጋችሁ መውሰድ ትችላላችሁ ማለት ነው። ከ5 ሚሊ ሰከንድ ጋር እኩል ነው። ሰው ሁሉንም ወደ ፕሮፐር ዩኒቱ ብትቀይሩት መልካም ነው። ጀስት በቀላሉ ካልኩሌት ለማድረግ እንዲመችል ማለት ነው። so given that the mass is 0.057 kg እንደሆነ ተሰጥቶናል። this are the given informationዎች ናቸው። those are here given informationዎች ናቸው። so now የተጠየቅነው ምንድነው what's the average force ነው። so average force ፈልጉ ነው። so በቀላሉ average force ማግኘት በጣም ቀላል ነው። so ምንድነው የምናደርገው the average force would be the impulse imparted on the ball divided by delta t ማለት ነው። so the impulse would be the final momentum minus the initial momentum ማለት ነው which is divided by delta t. so the final momentum m times v final minus m times v initial. so initial velocity assume እናደርገው ምንድን ነበር ብለናል። so the initial velocity consider አናደርገው negligible ነው ወይም ዜሮ ነው። so this term is zero ማለት ነው divided by delta t. so simply here ምናደርገው ምንድነው ቀጥታ substitute እናደርጋለን value. so ምናደርገው ምንድነው here 0.057 kg ሲባዛ so the speed the v final is 58 meter per second ሲካፈል
በ0.005 ሰከንድ ማለት ነው። so here with simple just division ማለት ነው 0.057 ሲካፈል በ0.05 11.4 ኪሎ ግራም so this is ከዛ በኋላ በመናበዛለን በ58 ሜትር ፐር ሰከንድ ማለት ነው። እዚህ ጋር ስኩዌርድ እናደርጋለን። ያው ሰከንድ ሜትር ፐር ሰከንድ ዲቫይድድ ባይ ሰከንድ ማለት ሜትር ፐር ሰከንድ ስኩዌር ስለሆነ ሶ ቶታሊ 661.2 እዚህ ጋር ኬጂ ሜትር ፐር ሰከንድ ስኩዌር ታገኛላችሁ። በሌላ አነጋገር ምን ማለታችን ነው? 661.2 ኒውተን ማለት ነው። so this is the average force exerted by the rocket on the ball ማለት ነው።